Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita. Lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Chana ke pagi tu. Nyadi endang baka selama peninga aku datai merindang kita. Becherita ke kita ngena cherita ke udah disediaka aku ditu. Nyadi pagi tu peninga penatai aku ka nampung ke kita cherita ini kitai Timbong ba tusun ketiga. Nyadi tusun kedua cherita tu deleka ka aku naka Baling baru ka ngemai pala nya niki ke rumah iya ke ulih seduai ngiga paku. Tang sangkuh, ilang, gagung udah debai Timbong niki ke rumah dulu. Semina iya ngasuh laki iya nya ngemai pala tiga igi nya dudi. Nyadi orang ke mandi nya tadi kenu ko cherita enda niki ke rumah nya. Seretai enggau baling ke ngemai pala nya. Ya. Bela betangkan dia sida tang paling baling ba mua dulu agi. Kenu ko. Udah utai da sedia orang da rumah enda jugau sida dia besaup sida iya ukai te semina timbung aja. Besedia ke utai laban meda utai ke ulih nya gaga deh sida serumah. Kati ku enda gaga udah bisi orang ke tau deka arap. Ba menua nya. Nyadi ngelama tu, sida begulai enggau baling ari baling nya ke agi nembiak. Enda nemu baling nya tegal kering pia deh ko. Baru diatu nemu baling nya ke tegal sereta kering. Pia mega sida iya ke meda munsuh iya ke mati nya laban orang ke ngabas bai baling muai bangkai munsuh nya kai meda bekau munsuh nya deh ukai bekau pantap nya ke mati patah tulang rusuk patah kerigai patah mayuh utai ke patah patah jari nya laban betumbuk baling meh kenu ko sida iya. Ukai da pantap. Laban seduai nya ngiga pako ukai dini enti ngena duko seduai mantap nya. Laban utai nya patah enti da pantap lain bekau pantap. Tar kuang nya baling sigi madah da pumpung ngena ilang sida nya empu. Pia deh ko. Ilang ke debai seduai pulai nya. Nyadi nya sida nemu tegal baling kering sereta nemu ku entau baling tu pia deh ko. Deh meda pecah telu peria kedua tendang deh. Kati ku enda deh. Laban timbung nya endang sigi orang ke pandai ku untau. Baling enda ke nyaut sida iya. Enda iya madah ke bini iya nya ke ngelaban iya. Amat pama ga baling tu. Engka ka ngiga nama kini. Nya nama deh sambut pala derumah sida nyu gaga amat. Udah bisi utai baka nya. Nadai ukai tak pengerami tu tai nyambut pala ke datai nya aja. Laban mali ga. Baka kitai ke ngemai bangkai enti enda tiki enggau piring enggau utai ke sambut enggau utai ke patut kena nyambut enda tau baka nya mesti baka nya meniki kepala. Nyadi udah nya kenu ku cherita sida lalu enggai badu-badu ngerandau baling selemai-lemai nya. Nyadi berengkah hari sehari nya kenu ko enda dasuh sida malam langkau kebun agi baling seduai melaki bini nya laban enggai ke nadai nyaga rumah sida iya buji baka dulu suba udah mih iya keresa deh. Keresa sida iya dambi munsuh dulu suba ingat kita. Nadai keresa sida iya digumpul magang sida ke nyau ngerari kediri. Nyadi sekali tu sida enggai ngasuh baling rari tauka ninggal ke rumah. Uhh nan nama pengawa ari rumah pia deh ko enda ibuh bemalam langkau kebun. Kasih ga manuk utai ke ditupi ba langkau kebun din. Nyadi sida pula ari mekit. Uhh enti sema jaku kenu ko laban sida ke nunduk ke baling iya baru udah bisi pala nya tiga igi nya. Enti baling tu enda sempat ke langkau kebun meri uduk tau meri manuk makai ke sida iya, kin nulung baling empa penyayau sida ke baling. Tu bisi utai tunduk sida tu ba baling. Nyadi nyau lama udah nya kenu ko nyau bisi bebulan udah bulih pala nya. Nyau bisi sebulan tauka dua bulan baka nya. Nya baru sida iya lalu berandau enggau baling utai ke. Ka dek kenatai ke sida ngelama tu tang kenu ko sida iya enda berani nyebut ngelama tu. Tu baru sida nyebut madah kediri ka belajar ku untau ba baling. Laban meda munsuh ke mati nya nyu patah kerigai, patah tulang rusuk, patah kaki, patah jari, tepechah peria dipeda sida iya. Engka nya diperesa kini. Nyadi kenu ko Baling tu pandai kuntau. Nya kebuah orang nya nyu ambi patah rusuk. Orang nya bekena ke duku semua pen enda telaban ke iya pia ko. Nyadi sida iya lalu madah diri ka belajar kuntau ba Baling minta kasih. Ngelama tu enti nemu udik nemu kuntau lama udah belajar pama kena ngetan kediri bisi ga kena ngetan ke rumah kitai pia deh ko. Tang Baling madah sida enda nemu. Sida tu enda pechaya. Kenu ku cherita laban siko nya madah empu enda nemu. Nyadi bendar meh sida ngumbuk amat enda nemu pia deh ko. Amat enda nemu kuntau aku. Nyu kepuas sida nanya nya baru madah nya. Timbung ke belaban enggau sida nya ukai aku enggai kita saru salah salah tampung ila. Aku ka enda ngemai pala nya niki laban iya ka besedia ke utai aku enda nemu besedia ke utai kena nyambut nya suba. Iya ke iya ke bulih nya endang sigi timbung nya pia ku sida. Enda sida pechaya laban timbung ti indu. Timbung nadai kala nunjuk penegal enggau pengering ba sida bukai dia. Semina baling aja ke udah meda maya seduai ke narit uwi. Enggau ngemai uwi pulai. Nyadi meda baka nya rangka amat ba liang tu. Enggau penemu pia deh ku sida iya. Bangat tak enggai sekali ngajar kitai. Nyadi Baling amat madah ngempu enda nemu. Kenu ku cherita. Tang laban sida kena puas ati. Dia meh sida tu tadi nyau ngiga orang bukai ke bisi besemak enggau sida dia iya ke nemu kuntau endur sida iya belajar meh. Nya kedinding bulu derempu takut ke lebuh maya kediri bejalai sebelah tanah betemu ngutai siko sama siko tauka orang ngaga kayau anak baka orang ke ngelaban sida baling tu tadi nadai kena ngetan kediri. Tang enti nyengala bekayau pantap iya nyu ngadang deh nyu bisi terabai kena tua. Tang enti nadai maya nya mesti sida ka belajar enggai kena tetan kediri pia deh ko nya nyadi sida ngiga orang ke ngajar bukai. Kenu ko cherita. Nyadi orang ke ngajar bukai bisi temu sida iya ba rumah bukai ke tu. Nyadi maya nya kenu ko sida iya ngiga orang ba rumah sida Janggat. Laban ba rumah Janggat nya endang sigi bisi guru kuntau ke temu sida iya dia. Tang ngelama tu sida tau nadai ati ka belajar. Nyadi orang rumah Janggat sigi nemu magang laban endang sigi belajar magang deh. Nyadi guru dia kenu ko Liban nama iya. Nya endang siku ari orang ke landik bekuntau Liban tu. Nyadi kengka sida serumah ba rumah Janggat nya endang sigi belajar magang ba Liban. Nyadi bala sida ba rumah Beruin tadi tak baru ka belajar kenu ko. Nyadi laban ketegal baling ke enggai ngajar tadi. Sida iya meda baling nya udah mujur ngelaban munsuh, munsuh ke mimit baka nya deh. Nyau tentu bisi pandai kuntau pia deh ko. Tang maya nya kenu ko cherita. Baling debai sida belajar ka nguji baling enti baling tu amat nemu kuntau duji sida iya nyadi nama deh guru liban penatai sida tu bela enggau begaga ke kelang nyadi orang tu kelia lain ti ngajar orang kuntau deh angka te enda bupu pah baka kitai diatu nyadi rebak. Maya tubuh aku tu kelia orang ke belajar RM15 upah tang orang tu laban ke ukai beduit upah orang tu enda kitai nemu nama upah sida iya tang bisi upah kenu ko kada ne benda duko kini utai baka nya enda kitai nemu tanah kini uhh orang ke ngajar kuntau enda nemu upah orang tu tang bisi upah kenu ko iya rebak. Kami tu kelia lain tai upah duit tang enda besai RM15 beri ke orang. Nyadi kenu ko sida tu belajar ba Liban kelang endang udah digaga nya sida ka nguji baling. Uji sida amat enda nemu ku entau baling. Nya baru sida pechaya kira nasib aja baling nya ke bulih munsuh suba. Laban meda maya ke buka ku entau pengai nyadi jari tudah iya. Agi ke tudah nyu kira nyu nyau enda umur. Kenu ko. Keni ko nemu jalai kuntau ke nya. Buka bungai peda nemu ngering diri. Jari tudah baling nya. Nya enda patut meh baling nya enggai ngajar deh pia deh. Nya engka nasib kada enda dentong timbong enggau kayu kini nya rusuk nya ke patah pia deh ko laban iya madah ke nya laban timbong. Nyadi kenu ko amat bela belajar sida iya. Kena ngering diri. Nya meh takut ke diserang orang ke kediri baka nya. Tang enti nyengala nyerang munsuh nyerang rumah nya mai bala mayuh. Nyadi enti serang orang kediri mati kitai enti nadai nemu kuntau mimit ne pia iya. Aaa nyadi ari nya kenu ko sida iya belajar. Nyau lama meh sida tu udah belajar tadi nyau datai ba maya ke pengujung iya pengambih iya. Kenu ko cherita nyadi orang kelia lebuh maya belajar nadai tau disubuk enti deh nyubuk sigi dasuh guru nya jamah orang deh. Tang sida amat mujur nadai orang berani nyubuk kiya. Tang maya tamat maya pengambih iya endur nentuka nembiak nombor satu nombor dua baka nya deh uhh nya deh pekangau ke magang sida ke sapa ke ka enggau datai magang. Kenu ko cherita laban baling nya meh keterubah iya belajar kuntau. Kangau enda ngira indu laki udah debai orang magang laban nya nyu baka bisi makai di sida dia manuk nya lagi tunu lalu empa dia magang nya. Pia deh ko manuk ke udah sayat nya. Nyadi maya nya uhh sida nentu ke nembiak nombor satu nombor dua kenu ko cherita. Bala sida ke ba rumah nya bala sida Buddha nya meh nombor satu bala sida Balau nombor dua uhh baka nya ko enda nombor tiga nadai sebut sida ditu. Nyadi baling nadai numur baling tadi amat enda nemu amat tudah iya nya. Nyadi kenu ko maya nya udah ke ditentuka nembiak nombor satu nombor dua nombor tiga ku nya. Orang nya macham berami maya ke betunu ke manuk nya pia mega sida pakai lalu bisi betarit ga buka kuntau narit siku-siku. Nyadi indu iya ke ba rumah sida jangat kenu ko cherita bisi enggau maya tamat da baik deh mayuh enggau. Orang dia mayuh enda nemu muka kuntau nyadi tarit sida indu ba menua sida dia ba rumah sida ari rumah sida nya deh ari rumah sida jangat sida liban ke ngasuh narit laban nemu sapa bagi ke udah belajar dia. Tarit amat pandai manah bungai sida nya kenu ko cherita neh. Pia deh ko Beruin tuai rumah raya ga orang ke ba rumah kita nya unggal. Indu penemu bekuntau kami iya ke laki baru tu aja meh baru sida Buda sida Balau tu sida Ginda Uban tu pia deh ko tuai rumah Beruin. Laban ke nadai nemu ka beguna ku utai baka nya suba. Semadi meto udah bekau baling enggau bini ke ka dalah ke munsuh. Amat benasib ga seduai nya ulih ngelaban munsuh. Baru bisi ati ka belajar pia ne ko. Jauh indu nya tu laki baru berapa iko kami tu enggau belajar pia ne ko. Nyadi kenu ko maya nya kepuas sida ke narit indu ba rumah sida. Jangat nya. Bah! Sapa orang indu ke ngari ke rumah kita deh? Pia deh ko Jangat seduai Liban. Enda patut nadai siko meh ngari ke kita. Pia deh ko nyadi amat nadai enggai nyadi narit orang sengapa. Tak enda nemu orang ke bisi nemu kuntau nadai kala meda orang ke belajar sida ke ba rumah dia. Kenu ko cherita, nyau ke puas-puas detundi sida iya. Heh. Nya deh udah bisi dengah. Baling enggau bini iya Timbong. Uji asuh ah Timbong nya buka kuntau meda eh. Enda patut enda nemu udah bedengah nya. Pia deh ko sida iya. Tarit sida Timbong ka enggai-enggai tang bisi ga ati iya ka kenu ko. Ka ke batang iya tang angka iya sigi baka iya enti kitai nemu enggai orang indu. Nyau ke puas angkat timbung. Sida lalu tempik jari nya. Ukai tempik jari gaga nya ngemelik ke iya. Nadai kala meda timbung muka kuntau. Orang ke baru datai dia nya. Orang ke rari tunga ke menua nya ke nyau tepejuh ke iya. Jadi enggau baling suba. Nya dini nya bisi nemu utai nya. Iya agi biak agi baling tu nyau tuai. Sida gaga nunik nya. Ngemelik ke iya kini enda nemu. Ketawa sida. Nya iya. Kasak bini baling pia deh ko sida iya. Em gaga nundi. Nyadi kenu ko maya nya dia meh sida enta dek lalu berengkah bepalo ke utai meh nama utai ke tebah sida iya meh nya. Kena meransang timbong ke buka kuntau. Sekali kenu ko cherita timbong nya muka kuntau peda sida iya bungai timbong. Jauh manah ari bungai ke dipelajar sida iya. Ambih siti buka timbung baru siti, ambih siti buka timbung baru siti. Nya baru sida iya meda iya ke ngajar timbung, iya ke ngajar bala sida nya tadi deh. Liban kenu ko cherita amat nyu tepelut meleka mata meda indu umur agi biak amat tang kuntau ngelandik nya. Enda kala meda utai bungai ke manah nya laban kenu ko Liban empai bisi belajar baka bungai ke dipeda iya ke dibuka timbung. Nyadi mayuh bungai temu Liban tu ukai mimit. Liban tu endang sigi pandai tang meh bisi bungai ke enda kala dipelajar ke dibuka timbung dia laban nyu mayuh. Sida ke merening timbung kenu ko cherita. Apu. Patut meh timbung tu iya ke bedengah munsuh nya suba. Nadai kitai nemu ngelama tu. Tegal kering timbung tu pia. Pia deh ko sida iya. Nyadi nya udah badu timbung buka bungai kenu ko cherita. Nya baru sida ke belajar tadi tak mansang ngagai iya kiya. Nadai nyangka deh begitu ngelama tu timbung. Meda umur tak agi biak amat. Lapa dek nemu kuntau kiya tak enda ngajar laki dek ngajar baling. Ngicha ke bisi pama mengari kitai ditu. Enti begitu bisi ga endur kitai serumah tu belajar. Pia deh ko kena nambah ke kudah tu. Pia deh ko sida. Ih ngaku tu ukai kena ngajar orang pia deh ko Timbong kena ngetan kediri. Ni nemu bisi utai ke ngachau kitai utai kena temu baka kudah. Kena ngering kediri, kena nyaga diri. Pia deh ko. Empai chukup engku tu kena ngajar orang. Pia deh ko Timbong ngemaruh kediri. Nyadi kenu ko cherita Liban ninga jaku ke munyi nya tadi nyuka memalu Liban. Laban ngeliban tu kira mimit gereng iya penemu bungai dibuka tai iya Timbong madah kediri empai chukup kena ngajar orang. Nyadi Liban nya nyudah nyadi guru ke kuntau ke tampak amat meh ba menua sida dia. Nyadi sida serumah ne enda nemu magang kuntau daja Liban. Manah bungai Liban tu ukai sesengapa bungai iya tu. Tang laban ari jaku timbung tadi mai iya bisi lain-lain mimit. Kenu ko cherita. Nyu enda senang ati meh ati iya din. Tang meh simpan aja enda kitai tau belaya meh nya laban sama bansa deh. Nya kena ngulihka penemu. Nyadi nyau. Pengujung iya kenu ko cherita dia meh seduai iya alu buji uji liban ka nguji iya laban meda bungai iya mayuh seduai iya ka baka ukai belaya tu nguji ngelaban pangan diri sapa seduai iya landik agi meh tauka enda enda sapa seduai iya ulih ngalah ke pangan diri. Pia ko reti ko liban tu ukai belaya laban liban ke laki guru deh guru kuntau liban perlu mansang ke tengah padan tengah kelang kenu ko bediri ba tengah kelang iya lalu muka bungai lalu ngepai timbong. Timbong tu tadi tau bejalai belubah-lubah mansang iya laban ngasai kediri indu tau dibuka iya amat alah tubuh lelaki lebuh iya ke muka nanam diri kenu ko. Nyadi iya perlu ngepai. Beruin mansang ka. Beruin mansang kia kenu ko cherita. Empai entu sempat jari beruin numbuk iya. Ngeya nyudah berapa kali terengkah ba dada ukai beruin ga ba dada Liban tadi. Empai entu sempat Liban numbuk ngagai tubuh iya deh. Ko jako laban engka Liban ka nenangi laban iya indu tang utai tu buju uji ni ka nenangi. Pengenyampat. Jari timbung. Empai terengkah jari Liban ngeya udah berapa kali terengkah ba dada siko nyin. Nyu enda ngadang siko iya nyu udah ngalih ke belakang agi. Tang nya ukai tumbuk udu udah chak-chak ke aja deh. Orang bukai ke meda udah nemu iya kena kenu ko. Nyadi nama deh meda baka nya dia meh timbung lalu ngerari ke nemu tisi udah pia ku timbung. Nyadi Liban pen ngasai kediri empu amat alah hari iya. Liban madah kediri enti bisi peluang aku pen ka belajar ba dek ila timbung. Pia ne ko. Laban ngaku aku ngasai kediri amat empai chukup. Nyadi ngedi tu udah rapit amat bungai tak nadai ulih deh pasuk mimit. Pia ne ko. Nyadi kenu ko cherita sida iya ke belajar semua ke ba. Liban nya tadi lalu ka nguji timbung ukai sekali ukai siko nya. Tang semina Liban menda enggau sekali tu. Engka anak murid tadi sida serumah iya deh. Lalu ka nguji sertai ngelaban iya. Kenu ko tenda berasai sida nya bela udah bisi bekau magang. Laban bekau ke digaga Timbong tu iya laban sigi enggai medih orang nya. Iya ngena arang kena sida iya ke nunu manuk tadi deh. Ngena arang nya jari iya chuk ngagai arang ke iya. Kenu ko nyadi depeda bekau tadi. Peda ba siku tubuh sida ke belajar enteri sampai 4-5 iti bekau ba siku tubuh sekali iya. Nachah ke sida nya kenu ko. Mayuh tubuh sida ke sertai bela bisi bekau magang. Nyadi ngetimbung tang nadai peda bekau nya dia meh sida nemu kenu ko cherita amat pama. Nyadi nyu kepuas iya meda baka nya sigi pama timbung pia. Nya baru sida iya nanya ari ni penatai timbung asal timbung tu suba pia ne ko. Nyadi timbung pa nyaut laban Iban ga nanya iya ga enggai ga ngemaruh ke Iban. Laban Liban bisi nanya. Laban meda nya ke enda kala meda utai ke nyelai nya meh. Liban lalu nanya, Ari ni penatai dek suba endo? Sapa apai indai dek? Pia dek ko. Sida iya nanya tudah Timbung nya tadi. Nyadi kenu ko ka malu-malu Timbung madah. Madah ke sida iya. Ka penda sebut ga orang ga nanya. Nyadi Timbong madah, Apai aku Inyang, pia deh ko Timbong. Indai aku Chandu, pia deh ko iya. Ari meni menua asal kita deh endo, pia deh ko sida iya. Nyadi aku tu enggai bula ke kita aya. Enda nemu ari ni menua asal. Laban aku tu endang sigi debai apai aku tak pindah kin kitu ngampal sebelah menua orang belelang meh nya. Nyadi nyau mati apai enggau indai aku suba nya aku ke ngerari kediri ngiga dini endur ke nyamai ku ati nyu terengkah ba menua kita ditu eh nasib ga baling nya ka endur ku diau suba lalu begulai enggau aku. Pia enti ne pia enda nemu dini ne aku tu ngenduh. Pia deh ko Timbong. Apu pia deh ko sida. Amat betuah baling tu suba deh. Iya ga nyau tuai bebini tak jadi ngindu ngembiak iya ga tegal iya ga kering. Amat bisi enda antu nulung baling tu enti pia. Bisi enda tuah, pia deh ko. Enti baka manuk nyamai peda ba kaki. Nyadi ngebaling tu ba ni ka meda tuah nya, pia deh ko. Nyadi kenu ko cerita sida ke merening ngagai baling. Amat pama nasib dek unggal, pia deh ko. Tak bulih utai ke nyu baka orang panggau ke enggau dek jadi enggau dek betemu datai nulung bisi mantu dek. Pia deh ko. Nyadi Liban tu tadi kenu ko cherita laban endang sigi sebaka pengawa enggau sida inyang iya tu suba bela selalu bejalai kin kitu begiga ke penemu tauka bekuntau baka nya meh nambah ngan diri empu. Nyadi iya kala ninga orang nama inyang nya. Tang meh iya. Ninga aja empai kala betemu enggau Inyang pia deh. Dinga iya aja. Ya. Nyadi seduai tu angka bela udah datai ba siti menua deh bela udah mansa nya. Ari nya orang bela becherita ke pasal utai begitu. Nyadi penemu Inyang tu kira tinggi agi ari Liban meh kenu ko. Nyadi seduai nya tadi enti begulai enda belaban dua iko tu. Laban kebuah enda belaban sama bansa deh kitai uhh Inyang enggau Liban tu kenu cherita. Nyadi bela pandai kuntau. Ari nya tadi sida tu ke laban ke nya udah ninga rita laban pia mega Liban madah kediri kala ninga orang ke nama nya enda nemu ditu anak iya pia ditu aruh patut meh ditu pandai kala aku ninga orang nama nya enda sigi berita nya lebuh aku ke mansa tu mansa menua tu orang ke besebut pia deka nya nyadi kenu ku cherita au ditu menampung penemu apai dek suba patut meh ditu tak bangat. Enda alah rapi tubuh dua tubuh tiga taja pe indu pia deh ko. Sayau ngede nya enti enda diturun ke ngagai bala kitai meh ngambi ke bisi kena bala kitai ngetan ke menua diri ngetan ke diri lebuh maya ke betempuh enggau orang siku dua. Pia deh ko sida Liban ngajar anang ngalau iya. Anang ngimpun iya kitai aja laban utai nya enggai ke ambih pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita berengkah ari sehari nya. Timbung pan bisi amat ka ngajar laki iya, tang iya enggai ngajar orang bukai. Laki iya diajar iya. Nyadi enti orang bukai ka belajar, asuh belajar ari laki iya. Baka nya ko nyadi sida ke menua tu nyau mayuh nemu kuntau. Leka kitai sida tu ke menua tu ke mayuh nemu kuntau. Au diatu kitai nyau ngenang bala munsuh iya ke udah bisi ka ngaga kayau anak suba. Tiga iko ingat kita iya ke ulih sida timbung nya. Nyadi kenu ko sida nya nganti bala sida tiga iko nya ke ngemai berita. Laban dulu gari nya sida iya mayuh ke iya ka ngayau ngagai rumah ke dabas sida tiga nya tang orang dia ambih rari magang nadai orang. Nyadi maya nya sida tiga tu aja ka ngabas rumah nya baru enti orang bisi mayuh dia nya baru sida pulai bepadah madah ke bisi orang udah diau ba rumah nya pia deh ko. Ari nya tadi sida nganti penatai sida tiga tu kenu ku cherita sida tiga tu nama Atum, Silai enggau Munan. Dan ti sida datai nadai datai anti datai nadai datai. Nyau kelama meda nya nadai datai sida tu enda senang ati anang anang amat bisi udah pindah kia baru orang. Udah bisi nyaga menua tauka rumah nya. Kada anak sida tiga tu lalu ditemu orang ne. Lalu ulih orang. Pia deh ko sida serumah dia. Nadai penyadi meh kitai. Nya orang ke dikarap kitai ditu. Nya ga enda mulai kediri. Nyadi kitai enggai nyadi mindah enti sida nya nadai pia deh ko tuai rumah Akim. Au Akim nama tuai rumah sida nya. Nyadi anti aja meh. Anti sema nya nadai datai. Dalam setarang tu, kitai enda ibuh ngiga nyekin iya sida tiga endang sigi udah temu mati laban orang tang kitai begumpul ke bala kitai ke ditu. Laban pama sida nya parai tentu udah bisi orang din. Nyadi kitai enda ibuh dabas agi gumpul aja bala kitai mansang kin nyerang bebalas ke sida tiga nya. Pia deh ko. Laban dulu ga nya bisi ga dua iko udah ulih sida iya. Nya nama deh anti sida iya dalam setarang kenu ko cherita. Anti datai nadai ga datai. Nyau kepuas iya enda senang ati tuai rumah lalu nugong sida iya serumah. Nadai alah anti sida tiga tu. Angka amat udah ditemu ke orang. Nya meh enda dasuh nya suba. Ati kin bela seretai begumpul baru tang sida tiga keran nya bela ka ngambi ulih kediri. Ku jaku kitai ka ngaga kayau anak ka ngerampas. Tang enti orang dulu meda kitai nadai orang ka ngalau kitai. Pia deh ko tuai rumah Akim nya meh sida enda nemu bejimat. Tu nama penyadi deh. Nyu udah tiga kitai tu kurang pia deh ko Tuan Rumah Akim. Agi ga nya endang sigi orang ke dikarap ke. Nyadi kitai tu nyu udah lama sida tiga nyikin. Mansang kitai ngagai rumah. Sida sigau kin ngemai bala sida belaka sida au sida bayan sida rangil din. Enda tau enda nya kin bebalas kitai tu. Nya sigi mati sida atum silai munan nya. Pia deh ko akim tadi. Nyadi laban tuai rumah ke ngemai kenu ko sida lalu nadai betangguh mansang sida ngagai rumah sida sigau dia meh sida iya lalu berandau orang nya. Ka napat ke utai ke udah dabas sida dulu suba. Nyadi dulu suba ukai enda mujul pia deh ku iya. Udah kami kin. Tang meh mensia nadai siko diau ba rumah nya, Iban. Angka nemu penatai kami, orang rari magang. Tang kengka keresa sida udah debai kami suba. Nyadi sida atum Silai enggau Munan tu. Meda nya ke nadai orang suba madah kediri ka ngabas kin. Anti bisi orang nya baru sida ka nikal madah ke kami. Tang tu sida nadai datai. Deh pelaba ke sigi udah mati sida tiga tu. Pia deh ko. Tuai rumah Akim bejako enggau tuai rumah Sigau. Nyadi sida nya kenu ku cherita ka tang enda mengelengkas nya laban kita nemu kami ke ditu. Empai bisi kala besedia ke utai ke dikena baka nya laban ke sigi nadai nyadang diri ka mindah maya tu. Nyadi baka sida terabai sida sangkuh sangkuh sumpit sida ilang sigi bisi laja ke enggai nyadi laban kitai nemu pejalai kitai penyauh menua ke tengah kitai enti jauh agi menua tentu ka mayuh agi laja da gaga laban nya kena kitai idup da kampung pia deka sida sigau nadai ngawa nya unggal maya ke timpuh nya meh kita ke begaga nya enda patut enda chukup maya nya utai bukai ga bisi munyi ku dik pia deka akim amat meh kitai nyadi kin nyadi. Timpuh iya ke lama mimit gaga kitai nadai ngachau tang tetap kitai maya tu pia ne ko. Au enti munyi kude nya unggal tegaga kitai meniga tarang tu meh takut ke utai bukai ke empai dep peresa agi. Ni nemu duko pengayau suba udah nadai sarap agi iya ke udah lama pia ku Sigau nyuka nyarap nya terabai empai bisi meh nya dia empai dep peda manah manah. Engka bisi simpak bisi enda manah enda tau kena ngayau pia ko Sigau nyadi amat timpuh sida tiga tarang. Kenu ku cherita. Nyadi ba maya timpuh ketiga tarang sida bela besedia ke utai derempu, pia mega orang rumah Kim ke engka ketinggal besedia. Sida tu besedia ke barang sida iya, jam kitai besedia madah ke aku udah pia ku iya. Semetak ah bila ba baka ke sain ga jam nya. Nyadi peninga au cherita Timbong ba tusun ketiga leka ke ditu. Nyadi tusun keempat dinga kitai baru pegila. Nyadi aku minta bala ke bedau subscribe minta kita subscribe. Ngambi ke kitai sama bela enda tinggal cherita ke dikenatai ke aku ngagai kita tu. Aku rindu enda ke cherita Timbong tu. Laban mayuh enda utai ke nguji-nguji udah tu ila bisi utai ke nguji Timbong tu. Laban ukai semina munsuh aja nguji ila kita ninga iya ba endur ka datai. Laban iya tu indu ketegal deh. Bisi utai bukai ila. Nyadi arap kita semampai duduk ba ruai dia ngambi kita nemu tama utai penguji ke ila. Nyadi nya aja ari aku sekali tu arap kita gerai mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.